Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate alongle ba abagan aphuthak si nelitum pini mei kephapon. Athepi alam ke lapulo je labangso Lahorijan Tea Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate alongle labangso kahori sai alamthe penang an arji dinglo. Ningkan 16 dolo labangso alongle aphuthak penang an alam keklang. Kechengsi pensi nelitum ningje ponpo, Lahorijan Tea Estate lapen Nirmal Kumar Tea Estate ahemphu binong et ke kachevoitang late Rubin Bromo. Alangli ke ahokpet alongle ahemphu lo. Alangli 2004 ningkan si labangso alongle kenamdun. Hanuman Tea Estate Company, hasu Kolkata pensi labangso alongle sa bagan keklem. Labangso alongle alanglitum kesolai ne ajok alanglitum nilam pidetlo. Lasi labangso ahut ke late Rubin Bromo si namdundetlo. Lapen aphi Rubin Bromo abang labangso asa bagan kesolaiji aphan All Assam Central Environment and Forest Protection, isi NGO amen pensi, ba isi NGO amen ingpu pensi alangli labangso asa bagan solai bomlo. Labangso ahut lapusi dambom vangbom aphi abang ke pilo chematha ke Pele Khezhie pu inut do. Lake Nagaland amonit. Alangli labangso ba NGO along chejokdun pen, kachejokdun pen ajok labangso asa bagan aphuthak abang ason ason alam nangklanglo. Rubin Bromo alangliphan dak koson mene kopi mene pathilolo. Abang ke lake nelongle kachekamji aphan si alangli penang bor-ilo, lapen lake nelilongle pu chiputhiplo. Sitame ahokpet abang ke lake kithilot Rubin Bromo si kenamdunvek alongle. Laso aphuthak ke nelitum penang an council along sitame memorandum sitame pidamlo lapen approve sitame nelitum paklanglo. Lasi non nelitum karju angtung ke Pele Khezhie komatlo pu abang. Pele Khezhie konat pensi dak nangchejok longloklo. Lapen Pele Khezhie konat asorlo, konat penlo abangsi itum karju angtung. Chinidamlo alangli ke inut Nagaland amonit. Lasi alangli ladak Assam alongri arlo ba Karbi Anglong alongri arlo kosonsi NGO along amen nangkedodunkoklo. Lapen kosonsi nelilongle pu alangli kachipu unlo. Lasi nelitum abang ke Council Authority, CEM, lapen ke Land and Revenue EM, lapen Joint Secretary, alanglitum aphan nelitum ke-appeal kangtung ke lalo je, laso non kangsai kedobom apor ahut alanglitum ahokpet ahemphu aphan ingsai nangji, lapen ke laso along Pele Khezhie aphan ke longle abang ke pilongle pusi nelitum song do-an sitame puthiplo. Atheke pi pulo, Rubin Bromo alangli thilot aphi alangli ahem asor ke Ongphu Ingtipi, itum along ke Karbi a-tradition aron lo je apina jongsi thilo pote apiso si land rights ke longpo. Lason athaksi alang Ongphu Ingtipi aphansi NGO pen sitame la Rubin Bromo chevoijui aphi ke NGO pen ke Ongphu Ingtipi aphansi laso asa bagan kasolaiji aphan dak nangpupek ponlo. Lasi Ongphu Ingtipi laso alongle abang ke kelong nangji rights do. Lasi nelitum abang ke song, ladak kedo-an asong abang ke laso alongle non penap abang ke kangsai arni nanglelo, judgment pipo. Lasi laso arni abang ke Ongphu Ingtipi aphansi longle ke piponvek nangpo. Jongsi piponpe pote nelitum angbong sitame, ba nelitum song pen sitame kachesong dei matla dengpon nangkokpo. Lahenlo. Pabonglo nelitum. Je Pele Khezhie aron re pen longle nangkacheraidun aphuthak ke Pele Khezhie aphan ingsai nangji lapen hem kangsam sitame beng nangji pu nelitum poster sitame pabonglo. Lapen ke CBI inquiry nangji. Je late Rubin Bromo, dei. Karlitang Rubin Bromo kosonsi kithilot ma, labangso aphuthak tame CBI inquiry nangji pusi nelitum sudak pen nelitum ningje ponlo lapen puponlo, lason athaksi itum poster sitame pabonglo. Sitame pini arni council pen higher authority atum ingsamri. Lasi non ephong nelitum labangso press media hoi pen nelitum chiningri thulo je Rubin Bromo kosonsi kithilot ma labangso aphuthak proper inquiry do nangji, lapen ke prapjin pen Pele Khezhie aphan ke hem kangsam bengvek nangji. La case kepitang do. Je labangso along kachirapdun dokok tahai pu alam do. La atheke pulo dak pen Rubin Bromo hem pen kebar ahut kechepon a-bag, documents anta halaso kithi ahut avelaplo. Abang apum longle choli a-documents anta avelaplo. Dei, lasi labangso ke a-documents ke thangta dei lake longle apatta. La Nirmal Kumar Tea Estate lapen Lahorijan Tea Estate labangso alongle akagos an ke hadaksi dolaplo. Documents an ke. Sitame halaso documents abang guide detlo pute matha memelo, homdek memelo je lake pele kheji aplan pu. Laso pen ajok Omphu Ingtipi ahem asor abang Khatkhati thana along case pido. Sitame pini arni nepnedet, ingnangnedet la, laso po. Labangso pele kheji aphan. Lasi pini arni nelitum puthulo je halaso kedamtang aningkan case kepitang apot pini arni ingsamri pusi nelitum sitame pudun thu nangkoklo je labangso aphuthak kecheng pen inquiry do thu nangji. CBI inquiry do nangji. Komatsi pathivek ma laphan nep nangji pu nelitum pu nangkok. Lapen pele kheji longle kithi aphuthak sitame do. Lasi ahok he pen longle kithi apotsi nelitum abang ke ba kachikrong bor-i apotsi nep nangji abang nelitum ningje nangkoklo. 2000 93, 2013 under section 468/420 IPC. Lahenlo. Lahenlo alo ta ho. Dak si tok anglo. Pet ke laso alo along si toklo je. Dak ke isi agreement alo lo lahenlo. Power of attorney. Power of attorney lo. Agreement lo lake piplo. Ro NGO lapen Omphu Ingtipi. Dei, labangso power of attorney kachitok apotlo lahenlo. Dak si pulo je pini pen ke labangso alongle ke Omphu Ingtipi aphansi peklo, pu alo ta dolo. Lasi nelitum ke laso ahin pensi Omphu Ingtipi aphan longle pinangji pu kejongpo. Lapen la origin case ke aphuthak ke kedamtang apor tame nelitum statement pi-etlo. Lapen amo kosi statement ako police statement nelitum ke chipi nangkok lamthe abang achipi mo pen ta thanlo. Si nelitum ke isi lo position on ke je pele kheji komat ma mo pen arjulo. Lapen pele kheji dak kevang ke nelitum ke theklong ke kaheno lo akam keklem si nelitum theklong. Athe Dimapur, Nagaland pen pu Karbi Anglong kachehoi not la origin pu do. Hadak Dudu colony pu do. Je hala pu aside ahin abang ke Nilmor Kumar Tea Estate si puri po, lungte pele kheji si kacherai rai pusi po. Lasi hadak abang ke nelitum theklong abang ke ko-an ne illegal land pa encroachment lo kurja athai atum. Dongdung atum hem rit pachikim lo. Lapen ako isi kemang hum meme abang ke pele kheji lasonsi klemlo. Council pen la origin along RV, RA, dokan do-an, hotel do-an along tax longle longle nelitum chinine. Seta Kohima asor pele kheji ke RV, RA kedo-an adokan along pen ta alangli ke midur bom, alang tax longbom. Lapen hala kechak, longle kechak. Halatum pen ta kurja ke-ongtung hem kechikim ta hum pharo sose ahem kurja akhai pen ta hem chikim do. Alanglitum pen ta alangli ke tax tangka longbom. Lasi lason amonit aphan ke pi pusi council pen ta initiative inghon bom nangma pu abang, nelitum karju pu abang ke. Mate laso alongle ke amuk Nagaland aphan jordetpo ma. Lapen nelitum lo pen karjulong alam nelitum ning dukpik. Atu patumi alam lo lake. Je nelitum ning duk abang ke lalo, labangso kachehoi not along border along jitu Lahorijan pen Nirmal Kumar Tea Estate along aphuthak alongle aphuthak Nagaland along ansi initiative pen lo, abarim Chief Minister pen chenglo, MLAs lapen MP kedo-an lapen even dak law and order atum thekser thekser atum ta dak ke involve do pusi nelitum arjulong. Lasi pi pusi Nagaland asor laso jitu alongle aphan la initiative kepalongvekji aphan pusi la-an latum keklemdet ma. O labangso alamthe ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along chini ma chinine ma pu abang nelitum karju pu abang ke. Lapen la-an akarju keding ningkan nerkep ningkan sirkep labangso hearing adjustment en-etlo. Seta kopi pusi final judgment kepi thek ajakong latum approve kopine ason long-etpo seta kopisi kepi perek ma pu abang nelitum latum abang karbok nangkokpo nelitum arju nangkokpo je. Hala Nagaland asor pu ta pu nangkokpo nelitum ke. Hala pele kheji pen dak ilitum Autonomous Council akethe keding atum kopine latum a-game plan do ma pusi ilitum arju ingtung dopo. Ba lasonsi ilitum ke chini rong lo. Kopine understanding do ma, kopine kacherap do ma. Pate laso alongle kejordet lo ma ahokpet ke. Lasonsi nelitum ke matha nangkokpo. Athe pi apot ma abang ke ningkan nerkep ningkan sirkep laso case hearing endet aphi ke final judgment pi thekthe pulo tangte kopi, kosonsi mane pi thekthe pulo tangte kosonsi mane alangtum aphan itum karjupo ma, ba kipupo ma. Lason le nelitum pete. Lasi nelitum ning duk parpik alam lo lapen nelitum kachonghuri lang lo, non ta apor lo lang je. Labangso alongle ahokpet ahemphu mat ma, komat vek ma kangsai pen ahemphu kevek laji meme pa kangsai. Labangso akangsai pen ahemphu vek aphan kepiji aphan alangtum apor lo lang. Laso angbong pen nelitum kedamtang ke statement, nelitum press statement kalitang Robin Brahma henlo ahemphu vek. Non alangli ahem asor alang Umphung Kipi, alangli si lapu-an kado ta non tame alang chelang bomlo. Pulote kelong nangji pen abangpi pu nangkokpo. Non Umphung Kipi henlo. Lapen isi alam ako neli nanglitum a-channel hoi pen nanglitum aphan neli pachiniji lahenlo. Labangso along non amat NGO atum jitu halabangso apor ho jitu NGO amen pensi longle kenampo amen pen non NGO pu atum kachijok un do. Lapen NGO atum agem pensi komane anaga aphan vungphak, komane council aphan vungphak. Lason ta keklang arokom lason ta do nangne. Athe pi apot ma pulo tangte NGO mat ma pulote neli pu abangke ningkan non, ningkan nerkep sirkep, ningkan kep keplenglo labangso case ke. Latum jongsi NGO jongsi labangso tea garden, tea estate jongsi, latum jongsi lana bomlang pulo tangte pini labangso a-case chedan bomlang ta alangtum amen dodunpo. Seta pini abangke banghini abangphu lapen abangpi amen si klanglo lake, Peli Khetri pen Umphung Kipi henlo. La banghini angbong pen kelongji meme ba kelongvek nangji pu nelitum kejong damji lapen kethek angbong ke Umphung Kipi henlo. Oh, lasi pini ladak pherangke amei kangni pon abangke lapenlo je nelitum penang asong do, nelitum chingrumpet pensi labangso apherangke amei ke kepha pon-iklo. Lasi mo pen setame nangtum arju art chini ponlo. Office tame nelitum isi sodak pen council aphan setame nelitum pachini kangtung ma lahenlo. Je Karbi Anglong mate Assam alongle nelitum mamian naga aphan ladak kedo Karbi Anglong mate Assam along kedo kalipin abangphu aphan nelitum longle ichet apithekthe pusi nelitum hala poster ahut tame nelitum postering selam bom ahut tame nelitum hadak tar pon-iklo, paklang pon-iklo, rat aphan pachinilo lapen non le thot setame nelitum labangso asemi abang, asemi asong lo, lasi laso ateng pensi nelitum ke padam ithorpo lapen nelitum council kethe keding aphan CM lapen ke revenue EM lapen ilitum lands and revenue aputhak latum aphan kechoningri kangtung ma lahenlo je labangso alongle abang alam ke aputhak prapjin pen kepajut ponji aphan lapen halabangso prapjin pen kepajut ponji adim tame ilitum kachinghon angjir Omphu Ingtipi aphansi laso alongle ke kosonlo, rightful owner lo pu hisap pen alangphan prapjin pen labangso alongle aputhak alam abangke alam ke abangke pajut ponji aphansi choningri-iklo.